Tinikhon suburi sokké, tinikhon batak aralokké sé ngolukké tani ready ém kabong, odokké gari lok gínédém ngolu mélíkpoyé, supak sin odokké su ngolu bike lok gíné, su ready la dung. Ngolu bike lo ngolu ansolik tokké gíyé supak odokké gari kokki gípéné ngoluk sé ané kídar jiyori so ngolu mélígam tabong, odokké supak gari bojé tabong, sok ngolu ready. Sé katok supak sin sé ngolukké Ultra Bus biné ko ikabong, sé katok tani ngolukké collection matak, so supak sin gípoyé sokké appíngé relokké, so. Nolu kinnai dung ngolukké modum modum no appíngké sé ngolukké batak jornum kébasém bala dung, édémípé silo ngolukké sé Bihpuria jila aralo, Bihpuria modum aralo ngolukké TMPK, TMMK, MMK bangurki silo ngolukké batak jornum kébangém silo badung, édémípíla silo ngolu lenna gílen takbong, odokké supak ngolu sokké gílen poyébong, gípíng gela tolo, silo appíngém lengkan pémé sesta so. Odokké bike rally sin dung, bike agapé so petrol bibostha sin motung, odokké batak aralok ngolukké ané kídarém gíbopé bulum gari bibostha motung, so supak sin ngolu supak petrol ém tabong, sokké ngolu rally lo gíyé, supak sin ready kabong gípé émna, odokké tolo gípíng gela lengkan biyé, katil dulang. Supak sin sé kapadupé sé ngolukké Diphu sé tula borai pé émna bike rally silo dungnam dung, jihetu odok légapé sé tulang ready la dubong, prai ngolu keho kon kopé so bike ready la dubong, odok aru gutila gído so toi munsu gela ngolu so Diphu so tulangém ngolu pílíng bibostha motung, tulangém biyé, émpila so ngolukké rally sin sokké jatra é, aipé kapore, aipé urdung kapadupé, to aipé mapula silokké, aipé excited la silo jornum kébasém badung sokolo ngolukké susang opé, miné míjíngé appíngé lenna gílendung. Kapadupé sé katok bike ngolukké lamté dori gémadopé appíngé relokpé gílenna gídung, aipé kapodung, aipé mapodung, so supak sin ngolu gípotíla gíyé, gítíla gíyé, katíla dulangka, so ngolu gípupoyé, silokké kébang kapé kapé bayeji appíng lengkanyé, so joko bom lo ngolu gípuranyébong, odokké katíla dutok, aipé urpong pura tani ngolukké gídung, silokké longoto, so katíla dutok. Kumríksudung takam Mising réngam, silokké ngok anu video sopé, so supak sin finally ngo sé TMPK, TMMK, MMK bangurki batak jornum kébang bangko sopé gípurang tabong, so sopé gípula kadung sé tani aipé kapodung aru aipé tani gídung, sé supak sin kapadupé kangkanopé alla matak batak jornum kébang sé main gate dé supak gípurang tabong, arabér karjosusi solitíla dung, so appíngém lengkanyé, so supak sin sé kapadupé tani dekko gídubong, dekko gítila gído, aru so dekko homagom yépé tani émna madak, supak sin sé main gate dé odokké sé kéra sé dung, sé tani kumdang lotta, so lotta arang so ngolukké sé batak jornum kébangém so ngoluk Bihpuria modum nokké sé bangko ko kadung, odokké supak sin sé main gate do gíyarang takbong. TMPK, MMK, TMMK Bihpuria জিলা সমিতিৰ উদ্যোগত যিটো বাটাক সমাৰোহ ঐতিহাসিকভাৱে পোনপ্ৰথমভাৱে বিহপুৰীয়াত প্ৰায় 10,000 জনসাধাৰণৰ সমাগমেৰে ngolu অপেক্ষা কৰিছোঁ। যিটো ৰাইজৰ উৎসাহ, পাৰ ভঙা উৎসাহ আৰু ৰাইজৰ যিটো আজিৰ সভাত বাটাক সমাৰোহত যিটো অদলবলে আজি সহযোগ কৰিছে, তাৰ কাৰণে সদৌ ৰাইজক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Mising réngam írroi জনাইছোঁ, যিহেতু Mising réngam hisapé, Mising tani hisapé, sé Mising kéba sopé gínam gíla, kangkanpé ngolu Bihpuria জিলা কমিটিৰ তৰফৰ পৰা ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Silo jihetu ngolu Mising lok, ngolu agotké kapé kam odun aru bhobishyot aru etiya, ngolu Mising jati sok légang ngolu TMPK, MMK, TMMK, jatiyo songothon oko oko kam moduji. Ngolu doying appíng kangkanpé, réngam lok, dolu dolu lokké 78খন dolu lokké tani réngam lok, dolung gírum jate ngolu kangkanpé kusuye. Odokké silo ngoluk batak kéba sopé hajar hajar মানুহ আহিছে, মানে tani gídung. Odok ajok mapor tani appíng gídung. না, ngolu এতিয়া যথেষ্ট ৰাইজক যিটো ngolu আশা কৰাতকৈ বহুত আৰু বেছি, কাৰণ ngolu যথেষ্ট সুখী, আজি সুখী অনুভৱ কৰিছোঁ। যিহেতু ngoluk central committee আৰু চিফ ngoluk Mangasuna Parmananda Chayengia ইতিমধ্যে আহি পাইছে আৰু ngoluk central committee আহিছে, প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটাৰী আৰু ngoluk MLA, আমাৰ বিহপুৰীয়া সমষ্টিৰ MLA Amiya Kumar Bhuyan আহিব। Odokké aru শেহতীয়াভাৱে ngoluk এটা ভুৱন পেগু ছাৰৰ পৰা কিন্তু সময়ত আমি Sé batak kébasém silo, muruk basa dorokké banga dorokké kapin karjosusi malak lo lato nama sokolo kandim laiye. So ngolukké sé এই কাৰ্যসূচীত silok kéba sé অকল বাটাক সমাৰোহ। So batak lokké কাৰণ ngolu 78খন dolu lok ngolu réngam gíkumsuru. So réngam gíkumsuru so silok ngoluk Mising jati sok légangé, opín sok légangé সংগঠনে kapin kapin kam moldun. Ta doying gírum kangkanpé kíbiye. Ngoluk jati sok য'ত নেকি ngolukké Sixth Schedule ba ngoluk agom kírí sé kapé kapé idun, ta doying gírum kangkanpé kíbisu. ৰাইজে সুবিচ্ছিন্ন মিচিং জাতীয় সংগঠনক ভাল পাইছে। Dírmíké bangtur yaryé, agomké bangtur yaryé, Mising réngam. Mising réngam, Mising réngam. Airu do. Ngoluk jati sém poribo prothom pé, kapídang ngoluk tani ké, kapé pongmul bote na, édémsin poribo nam ko subject. Porinam do sob phalor na, nitom monam acting, jiman phale, সাংগঠনিক হওক, যি হওক। Prothom ko world politics sém sin ngolu kinpai, gutei prithibi sé kapé solidan, kapé prithibi sé unnot kan, édémsin kinpai. To sé okko mili dakji, sé okko dém mabo dakji, édém ké. Lo sékai réngam ager ko sin gerridak, to gerko lagidak, sékai kungke porilidak, scientist pé ilidak ito, sékai administrative line lo gelidak ito, doctor, engineer ito, sports lo ito. Kintu no agé ability dém agé kangkin suko pai. By chance no ajo do kangkin mangko mana ko kangkin gela édé line do support la dubo pai. Sé ngoluk Bihpuria modum nok silok Batak Jordung Kébang sopé ngoluk kairupé Mising somaj lok pé nitom tomjo tomna ngoluk Bayo Binu kaibí supak kuladung, bolo ngoluk state tala ngoluk réngam nopé nitom tomkan bito aipé ngoluk mépokang odokké so arang so ngoluk kaima joko lupo madung je sé ngoluk Batak Jordung Kébang sopé kumrík sudung. Kumrík sudung. Odokké so ngoluk Batak Jordung Kébang sém nobo projonmo kídí sé kapé gímílo aru ngoluk Batak Jordung ba onyanyo ngoluk songothon kídí sé mojbut ye ba kenggu ye émna madan, édé baccha ko kapé lupa madan. Édém dam tatgap ta kintu agom kídí dém prothom pé ayo tatpo panam, karon prai ngolu sisang ope kinma. Sixth Schedule okkon kinma, TMPK okkon madon kinma, rajnaitik dol ne, সাংগঠনিক dol, édém sin kinma. Abun kídí kindak, lubidak, édém prothom pé tatpo pai. Tatgela analyze pai, kinpo pai. Odokké édém jetiyalake kinma ene sékai ké agom tatgela mupé kintu lubang mílo no ngo gípan geran suye Mising somajé. Sékkém sin na olokkém tatdung, ajjoko olokkém tatdung, adhorua hoi jabo, olopé sin ma, olopé sin ma, matu, masun malu. Émpila ayop tatpai agom kídí dém kinpai no mittu ka agom bitak sin ngolum, ngolu agom sin analyze pai, mapai. Aro da doi da. Jodi odokké édé aro da ko mílo, ngolu bém na support ye. So, ngolukké jubo projonmo agom dém pak prothom ayo ba manggal dana tatpo pai. O, airupé sé Bayo Binu kaibí ngoluk sisang opelopé airu na tatpon agom kídí bito kai bol basin asai lekdung. Odokké kai ngoluk sé porila duné ko kone ngoluk sé songram so mola dumílo aiyene ba nitom koi mola gíyar ko pa, édém okkom lupa mada. Kunai dupara ekta jati ko unnot ko develop ko dek bostu dupara nokot. Aina aina business, administrative line no, business line no, aina aina tani education dé émpila root aru. No education mane not only textbook. Aru nokta dégom porila no, ngoluk jati sém poribo prothom pé, kapidang ngoluk tani ké, kapé pongmul bote na, édém sin poribo nam ko subject. To porinam sob phalor na, nrityom monam, acting, jiman phale, সাংগঠনিক হওক, যি হওক। Prothom ko world politics sém sin ngolu kinpai, gutei prithibi sé kapé solidan, kapé prithibi sé unnot kan, édém sin kinpai. To sé okko mili dak si, sé okko dém mabo dak si, édém gerpai. Suppose ngo nrityom moli dak, réngam nrityom ko mola sin aipé, aipé modak, édém pé sin ngo modung. Odokké édém pamílo ngo dekko poisa pai, émna sin ima. Hoito ngo asin sé mélík sudak, émna sin modak. Kai réngam ager ko sin gerdak, to gerpé lagidak. Sékai kengge porilidak, scientist pilidak ito. Sékai administrative line lo gelidak ito, doctor, engineer ito, sports lo ito. Kintu no agé ability dém agé kangkin supo pai. By chance no ajo do kangkin mangko mana ko kangkin gela édé line do support la dubo pai. Aro dudak ailopé tatpon agom ko lubito, kaiyé kolopé asin asé ekdom. Aro sompé ngoluk oha homiti ba ngoluk sempin ager kuli do, sempin ai kangkan ko ngoluk oha homiti tega, aro tatpon tatpon nitom mar telak tega, amna kaiyé kolopé asin asé. Bihpuria modum sok silokké Zorndum Batak Kébang sok silokké karjosuchi kapé kapé idagaji ajjouko léngkan tomna sesta do. So deriyo ragam sinda apudum léngkan namangam sina kapé idagaji ajjouko sesta do. Odokké supak sin sé video sém sokol mopabong kapé kanan jonai langka. Odokké abu mokom like bilang, comment bilang, so anuk gíadung subscribe bilang. So Mising réngam uroi, Mising uroi, TMPK uroi, TMMK uroi, MMK uroi.